Atención, atención, el avión está fallado, por favor guarden la calma. Hola, ¿qué estoy haciendo aquí? Mejor me siento como si no pasara nada. ¿Ya viste todo lo que te da Movistar? En vivo en directo está pasando un suceso en el aeropuerto de Roblox. Un conductor perdió el tiempo y están en problemas XDDDDDDD. A eso se le llama estrategia. Hasta la próxima.